colloquia familiaria, alia, personae, mopsus, dromo. Mopsus. Ei, hey, quid fit? Quid agitur, dromo? Dromo. Hmm, sedetur. Mopsus. Video, sed quamodo se eres abentuae? Dromo. Ut solentis, quibus superi, sunt parum propiti. Mopsus. Uh, istu domnis au frateus? Quid agis? dromo. E quid est motum ago? Id quod vides ni mirum nihil. Mopsus. Praesta totius omnes se quam nihil agere. Ah, ego te fortassis occupatum seris negotiis interpello. Dromo, immo maxime vacum, ianim me che prat oti taidium et congeronem desiderabam. Mopsus. Ah, oh, fortassis impedio, interrumpo, interturbo tua negotia. Dromo, immo, aidium discutis. Mopsus, ah, da veniam si te panu in tempore interpellare. Dromo, immo ipso in tempora duenis, opportune te fu cattolisti, optatus ades. Interventus tuus est mihi vehementer gratus. Mopsus, Fortassis aliquid seriae rei inter vos agitur, cui noli esse impedimento. Dromo, immo, lupus quod aiunt, ades in fabula, nam de te sermo erat. Mopsus, ah, facile credi drim, nam michi huc menienti, mire et in iebat auris. Dromo, utra, mopsus. Laiva, unde condicio nisil magnifice de me fuis praedicatum. Dromo, immo, nisil non honorificum. Mopsus, ah, vanum igitur furito portet, sed quid est bonae rei? Dromo, aion te vena tores factum? Mopsus, <laughs> immo, ja intra acases meos est praedacuam vena bar. Dromo, quae nao? Mopsus, lepida puella, quam perendie ducturus sum, vos quo ro, ut meas nuptias vestra praesentia dignemini onestare. Dromo. Quae nam sponsa? Mopsus. Aloisia, cremetis filia. Dromo. <laughs> e gregium spectatorem formarum, tuis oculis allubuit illa, nigro capillitio simis naribus or prae largo ventre pro minulo mopsus ei de sinite mihi am non wobis non satest quod suo regii pulcrest regina et ademum illa mihi placebit si wobis non admodum placeat